Исәнмесез, кадерле дуслар! Спасибо. Так, кого мы сегодня поздравляем? Мухаббат Шарифовну? Почему мне никто не сказал, что мы поздравляем Мухаббат Шарифовну? Хөрмәтле Мухаббат Шарифовна, сезне бүген матур бәйрәм, туган көнегез белән шын күңелдән тәбрикләргә рөхсәт итегез. Киләчәк тормышыгызда меңнәрчә бәхет шатлыклар, күрештәй сәләмәтлек, эшегездә күптән-күп уңышлар телибез. Бүгенгедәй сау, яш, матур булып яшәгез. Сезне җаваплы эшегездә зур уңышлар көтсен. Сез барлык хөрмәткә лаеклы. Сезнең студенческий совет. И для вас следующий музыкальный сувенир. Күңелімедәге тілекілеріне гүлләрге үріп бирәм. Гүлге күмеп бүгін сене қадырлы мейірімі дейәм. Туған күнің білән құтылым жырлар яза бүләкке. Сені гүзәлім гүзәл кәйім матур бүгін бигеректе. Бәхітлі бұл қойды көрмә. Сағышларға ұрарма. Туған күнің яқты. Суларға яшлігіңні қызғанып, Утырма туған күніңді яшләріңі шыланып. Истені жиллерін аздап сене, Баш бейсіндер қойыңнар. Сайрар құшлар қойын сойын, Сенде айыла сойраплар. Бәхітлі бол қойды көрме, Сонышларға ұрадыма. Туған күніңі яқты болсын, Күзілер кедік сарыланына, қышлар кедік оғарыма, жәйлер кедік яғымлы бұл үміт бағыла языларға. Келіні бәқіт бек күттіріп, шатлығына көп болар, ғазет әлкен бүләк еткен, ең зұр бүләк шул болар. Бәқітлі бұл қайды көрме, сағышларға ұрадыма, туған күнің яқты. Сағышларға ұрама, туған күн.